إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorír Tafsirul Quranil Karimor zedún niki murubbiyane edam ókkol asó, dustó ahbab ókkol asó, khususan añár mashayikh ekram ókkol asó, ar baki zedún Tafsirul Quranil Karimor dase endilla mutaallikin ókkol asó, Allah beggúnore sehet ar afiyot raikké buli. Aijja añí onorar samne e sura Hoj, yani 22 nombor sura, sura Hojor 47, 48, e duwá ayator tafsir loi házir óiyi. Foila cúrur mazé añára sai ayator torjoma. Zibá 41 nomboror ayat asé, ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Ibár torjoma óilbo de, ويستعجلونك بالعذاب. Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e kuffare Mokka ókkol zetará asé, tará tuáñttún azabore joldi joldi aníbolla buli dasse mutalaba gorér hoóde. Mokkar kafer ókkole tuáñre hoóte saádde ki, jolda joldi azabore aní do, tará azabore joldi mutalaba gorér, joldi mager. ولن يخلف الله وعده. Hálake Allah Taalaye nizor wadattún honódin nizor wada hálafi nogoré, nizor wadare hálafi borzi nogoré. Zeén wada goijjé azab dibo, héen dibo de. وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Aró hoódde Allah Taalaye, hoóde hotáganot asé yokinan mani lode. Tuáñra zin dinor mazé din ókkol gonor hoóde duniyar mazé, ek din, dui din, tin din, zin gonor, híin Allah Taalar ek dinor mukabelar mazé híin 1000 din loi borabor. Yani, وإن يوما عند ربك, e hotágan biccaci hotá de, yokinan mani lode, Allar ek din hoóde híba, كألف سنة, hoóde 1000 bosóror dóilla, مما تعدون, ze din niki tuáñra gonor. Yárbaade 48 nombor ayat, وكأين من قرية أمليت لها. Hoódde becá-becí endilla bosti ókkol, fara ókkol hoódde, ze taráre aññí muhúllot di, thaim diyí. وهي ظالمة, hítara zulúm gorát roiyé. ثم أخذتها وإلي المصير. Yárbaade aññí taráre ebáfe dóijji di, dóijjum de, dóijji, taráre hoódde ebáfe dóijji, dóro-moro gorí dóijji, mani azab diyí. وإلي المصير. Kintu duniyair maze za diya foijjé ín diyé. Kintu وإلي المصير, beggúnottí añár híkka ruju ói foribó, beggúnottí añár híyot aái zai foribó. Aññí uggúa than diyum de íbar maze beggún añár híkka aái zai foribó. Ayat íbar cáne nuzul zodi añára sai diyé óile, mufassirine keram ókkole de asé cáne nuzul somma bodhila koul ókkol goijjé. E mufassirine ókkolor bútore Allama Muqatil ibne Sulaiman, héndilla Allama Kurtubi. Itará hoitó sádde ayat ibá Nazar ibnul Háresor sombonde nazil óiye. Nazar ibnul Háres, zeéñtte Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame kiyamotor inkaror, nobire zutholar de híyanor, Allaré no manar de híyanor, sórkoci Allar hélaf ham ókkol gorédde kuffare Makka ókkole híyanor sombonde taráre azabor zettór mazé waid zanaiyé, dómki diyé. Héeñtte de asé, e Nazar ibnul Háres manúic ibáye, tuñí zodi hoódde ín hók ódde óile, فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Ai Muhammod, tuñí ze azab añáre dómki dór, tuñí zodi nizor giyar uore sóiyi ódde óile, dawar uore sóiyi ódde óile, héntolle tuñí sai hín añáre azab do sai añáráre. Tuáñra, tuñí ziín niki añáráre azab dibo buli hoi aró wada dór, dómki dór, sai azab íba de sai. Dito hoó sai tor Allaré. Héng hoi aró tará ki goijjé? Estehza goijjé, enadan kufron, enadan estehzaan, istikfafan de asé. Nobi alaihissalamor wadare híffot hálka buijjé, estehza goijjé. Toi tará hoódde ki, فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Tuñí zodi nizor wadar uore háñsa óiye de óile, sóiyi óiye de óile, sai tuñí azab do sai. Héng hoi aró asé tará koul goijjé. Ei híyanor mukabalar mazé Allah taalaye hoódde, ويستعجلونك بالعذاب. Ai Muhammod, tará tuáñttú azaboré zoldi mager niki? Taráre hoói do de ki, Allah taalaye hámaká azab dibo, kiyólla Allah taala dibo hoói de híyan, honódin de asé wada hélafi no goré, Allah taalaye nizor wadar hélafi borzi no goré. إلى آخر الآية. Yá toó hoódde, bazuki hoódde, ibá Abu Jahal ibne Hisham, zibá mochúr Abu Jahal asé, ítar sombonde nazil óiye. Abu Jahale de asé de, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame zeéñtte Allah hélaf ham goillé, Allah théla ham goillé, Allar loi sórkoci goillé, héndilla kiyamotore, ahérotor dinor uore iman no ane de óile, Allar uore iman no ane de óile, Allah taala de asé e dóronor azab dibo, héng hoói de tor mazé waid fúnai diyé. Te Abu Jahille hoiyé, اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك. Te héndilla oinno zagar mazé asé, وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Eén aiccé Sura Anfalor 32 nombor ayator mazé. Ar uggwá ayator mazé aiccé de, وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. Sura Swador 16 nombor ayator mazé. Mane e dóronor ayat ókkol bout aiccé. Kúlasa hotá óilde, Nazar bun Hares ók, Abu Jahal ók, hítara Nobi aláihissalame zekkán niki dase taráre azabor woitor dómki diyé, yiánoré estehza gorí, istekfaf gorí aró dase tará e dóronor koul ókkol goijjé. Tuñí hén óile sáic hoddé óile ehón azab diya óibo. Tuñí hoddé yián hók hoddé óile añárar uore dase azabor zór félao. Héndilla añáráre kiyamot aibár age age di félo, kiyamot foijjonto intezar gorí nofariyum, e dóronor hotá ókkol tará hoó hoi goijjé. Te Allah taala híinor juwab mazé hoódde, "ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده." Hoódde tará, Muhammod, tuáñttún dase azaboré joldobazi gorédde né? Azaboré dase aññí tir diyum de ekkán thaim asé de, híanor age magedde eri. Tuáñttú honó sinta gorá noforibó. Allar wada, wada, Allaye honódin wada hálaf no, tarare azab dibó yó dibó. Te húlasa hotá óibo de, ayat ibá Nozor bin Hares, Abu Jahal bin Hisham, ar tarár fúañre ziín niki dase tarár taidor mazé asé, Ruasaul Makka, héndilla Ruasaul Kuffar ókkol, itarár sombonde nazil óiye de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte taráre azabor dómki diyé, azab fán toile dese na, añáráre azabor baric félaba asé na, tor Allaré hoóse na, en hoói aró istikfafan, istihzaan, tará dase azaboré joldobazi goijjé wa. Ei híanor sombonde Allah taalaye nazil gorédde, "ويستعجلونك بالعذاب." Ai Muhammod, tuáñttú tará azaboré joldi aníbolla bóli dase, héndilla dase, ujunotor sáñte, joldobazir sáñte, héndilla tará azab magedde né? "ولن يخلف الله وعده." Allah taalaye nizor wadaré hámaká fura goríbo, Allah taalaye honódin hélaf borzi nogoríbo. Albatta tará saádde thaim híba no, Allaye saádde thaim híba loi dibo de. Allah taalattú ehón diyadde, fore diya. Tará saádde thaim híba loi diyadde, Allah saádde thaim híba loi diya, honó forok noforé. Taráre azab dibo, dibo, honó hálotor mazé Allah taalaye wada hálafi nogoríbo, yián hoi diyé de. Ehón ayator robotoré sai. Yar agor ayat ókkolor mazé, "أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها إلى آخر الآية" aiccé. Mutamuti yar agor ayat ókkolor mazé age hon hon koum ókkolore asé, hon nobir koumore, hon hon koum ókkolore Allah taalaye azab diye, tarár bosti ókkolore keéngori hálak goijje, íin hoi aiccé de. Híyar baade "أفلم يسيروا في الأرض" buli hoi aró gura ayat ibár mazé hoiyé de, Mokkar kafer ókkole ki asé héçe sair nogorér né? Te tará sair gorédde buli nodekér né? En hoi aró asé hotá di aiccé. Héntolla endilla óibo de, "أفلم يسيروا في الأرض ويستعجلونك." Toi tará zominor mazé agor agor koum ókkolor bosti ókkolore hálak goijje de, hé koriya hínor mazé sofor nogorér né? Nosiyot hásil goríbolla buli, ibra hásil goríbolla buli. "ويستعجلونك بالعذاب." Tará azabor entezar gorédde, azaboré joldi magedde. Héen óile tará héçe sobor gorí aró taráttú ibra hásil goronnán, taráttú nosiyot hásil goronnán zoruri accíl. Híin nogorí híinor bodolar mazé aró dase joldobazi gorí azab magedde né? Héen óile hotá óibo de, "ويستعجلونك بالعذاب" ayat ibá aní aró Allah taalaye tarár suktai baade yó azab oniré de híanor takid gorédde. Tarár kolob mori giyé goi, kolobe taráre honó faida nodedde híanor takid gorédde. Ó hotáganoré dase mozbut gorédde, manúic ólor kolob mori zailé goi híte honódin dase laidot noforibó, híte dase hámica añdát táa zaibó goi, tar suk gom táile yó. Zeén niki sona hoóde, taráttún suk tái baade, kolob tái baade yó tará sofor gorí dase ibra hásil gora foittó, taráttún nosiyot hásil gora foittó, héen nogorí aró dase azabor zibá woit asé, woit azab híanoré dase tará joldobazi gorí magedde. Te híanor motolob óilde ki, taráttún Allar hañsé touba gorí, istigfar gorí, héndilla dassé ruju accíl. Noó aró tará aró añdá boni aró dassé azaboré dassé zoldobazi gorí mager. Toi motolob, tará endilla añdá óigiyoi dé, endilla óigiyoi dé, añdá óigiyoi dé, tará dassé sámne ki asé, ki nái híin ar kessú nodekér. Hétolla Allah subhanahu wa taala ayat ibár zoriya tarár añdá foniré dassé aró taakid gorí, aró dassé tará bicí gehéri añdár mazé fori giyói dé híyan dahádde. Guyá ke tará eén hoiyé fanoiya, añárattí dassé agor agor ummot ókkolóre, agor agor koum ókkolóre de hálak goijjé dé híin loi honó taalluk nái, añárattí híin saá noforér, tuáñttí azab di faródde óile ehón do, eén hoiyé fán. Yárfore aññí aró duwá uggúa lofózor tahkik sai. Foila cúrur mazé yastajilunaka aiccé, yastajiluna, ibá óilde feéle muzare siga. Ibár mazé sín zibá asé, ibá tolobolla wá. Hán tóile tolobe ujlot. At-talabu ala wajhi sur'a eriya. Honókkan cizoré dassé zoldobazi gorí magon. Yukhlifu, lan yukhlifa, yukhlifu. Hán tóile lan yukhlifa, yukhlif, ikhlaf. Ibá óilde yankusur manar mazé, thuçi felon. Mani nizor wadaré nizor uore ziyán eltezam gorí loiyé, híyanoré fura nogorón. Hán tóile wada thuçon taré hoóde yukhlif, ikhlaf. Hán tóile lan yukhlifa mani Allah taalaye honódin wadaré nothuçibóu. Nizor uore eltezam gorí loiyé dé híyan honódin dassé fura nogorí nozaibóu, hámokká fura goríbou eén hoódde. Yárfore aiccé dé wa'adahu, mani wada, al wa'du riya, wada, wada haré hoóde? Wada hoóde mutakallime nizor uore honó ciz eltezam gorí lon, mani aññí yián hámokká goijjúm otóba nogoijjúm, feél otóba torké feéloré nizor uore dassé lazem gorí lon. Ar zonolla bóli otóba ar zonor sóbob, ar zonor sóbobe. Hén óile wadar mani óibode nizor uore mutakallime feél otóba torké feéloré lazem gorí lon, ar zonolla bóli otóba ar zonor sóbobe. Toi Allar wada hoóde yián, Allar wada hoóde yián, huwal wa'du sidqu al haqqu alladhi la shakka fihi. Hán tóile Allar wada hoóde yián en ekkán wada ziyán sácca, ziyán hók, ziyánor mazé honó cuba nái. Hétolla walan yukhlifallahu wa'dahu mani Allah taalar wada yián sácca, yián hók, yiánor mazé honó cuba nái, Allah taalaye azab dibou hoiyé dibou. Ehón añára ayator tofsiroré sai. Foila nomboror ayat zibá 40 nomboror ayat asé, íbar mazé foila tukra asé dé, "Wa yasta'jilunaka bil azab." Yián foila nomboror tukra, yiánor tofsiroré sai. E jumla ibá, "Wa yasta'jilunaka bil azab", ibá óilde lofzor etebare sailé, lofzor etebare sailé ibá jumla hóboriya. Yáni Allaye hóbor der dé, "Ai Muhammod, tuáñttú azaboré zoldobazi gorí mager itará." Kintu mofhumor etebare sailé ibá óilde istifhamiya. Istifham lit taqrir lil isbatiri. Motlob óilde ki, ai Muhammod, itará dassé azaboré tuáñttú zoldobazi gorí mager niki, ortát hámaka mager. Tóile hotá óibo de lofzan sailé ibá hóboriya, kintu hákiyotor mazé ibá estefahamiya. Allah taalaye, "ويستعجلونك بالعذاب", tuáñttú azaboré joldobazi gorí mager niki, tuáñttú sinta gorá noforibó, Allah taalaye nizor wada hámaka fura gorí dibó, en hoitó sadde. Toi héen óile ibá lofzan hóboriya, manan estefahamiya, estefaham zibá littokrir hoó ibá eriya. Te hé hísafe ehón ayotor tofsir óibo de, "ويستعجلونك بالعذاب", yastajilúnar fail óilde at-tugat, mani ziín niki ruasaul kuffar asé itará. Te Allah taalaye hoódde, "ويستعجلونك بالعذاب". Ai Muhammod, tugate kuffar, ruasaul kuffar, kuffaror aubac ókkol ziín asé híine, tuáñttú dassé azaboré joldobazi gorí magedde niki? Taráttu gorá foittó de ki? Agor agor ummot ókkolore kibáfe hálak goijjé de koriya híin ammá sair gorá foittó. Híyar bade taráttu ibra hásil gorá foittó, nosíha hásil gorá foittó. Híin nogorí híanor bodolar mazé tuáñttú azaboré tolob gorédde niki aró? Joldobazi gorí héndilla dassé azaboré dassé tolob gorér, estehzaan, tuáñlloi estehza gorédde, ar añár torfottún tuñí zibá niki tahádid goijjó de taráre, taráre zibá dómki diyó de asé, dómki yíanoré híffot buijjé de. Hétolla tará hoódde, mota huá tuñí hoódde ín hoó, azab huaiyédde nuaiyédde, e dóronor hoóiyaré dassé, tuáñre dassé estehza gorédde. Kintu Allah taalaye hoódde, "ولن يخلف الله وعده". Toh húlasa hotá óilde, tará Allah taalaye zibá niki Kuranor mazé taráre tahádid goijjé de asé, Nobi alaihissalame zibá niki taráre dassé azabor dassé dómki diyé de asé, yíanoré tará estehza gorér, híin hoóñtte dedde hoódde Allah taalaye. Hoóñtte dedde noya hotá. Héen hoiyaré dassé tará inkar goríyaré dassé azaboré héen tóile sai toratori de sai, héen hoi magedde. Toi ziyánor mazé Allah taalar dómkire tará zeto estehfaf goijjé, Allah taalaye dassé yíanore taakidan dassé, taakid gorí aró oçá hottí jumlaye háliya aní aró, "ولن يخلف الله وعده" buli aró ekbar hoóider. Téntole húlasa óilde, ai Muhammod, tará azaboré tuáñttú dassé joldobazi gorí magedde niki? Ortát mager. Héen óile tará tuáñr woidor ziyán niki tará dassé tuñí ki goijjó, tahádid goijjó. Añár torfóttu ziyán niki tará tahádid gorá giyé, yíanoré tará estehza gorédde, yíanoré tará híffot buzedde ri. Allah taalaye dassé wadaré hélaf goríbo de. Tuñí nobir dassé wada hían hélaf sabit óibo de, hían buzedde ri. E híanoré tarár estehzaré, tarár estehfaforé dassé Allah taalaye thuçibólla buli, oçá hottí "ولن يخلف الله وعده" jumla ibá ainné. Ibá óilde jumla háliya. Héntolle ibár húlasa óilde, "ولن يخلف الله وعده" mani, "والحال أنه لن يخلف وعده". "والحال أنه لن يخلف وعده". Tará azaboré joldobazi gorí magedde né, háleke Allah taalaye nizor wadattú honótte dassé kene ó rujú noóibo, hélafi nogoríbo, tará Allah taalaye azab aijja nozer, hailla nozer, héen nodibó buli buzedde ri. Allah taalaye nizor wadaré fura gorí zaibó hámaka. Te héen tóile hotá óibo de eddúr, "ولن يخلف الله وعده" mani Allah taalaye nizor wadattú honódin fissá nozaibó, hélafi borzi nogoríbo. Allah taalaye taráre azab dibo hoiyé, hámaka azab dibo. Kiyamot óibo buli hoiyé, hámaka kiyamot óibo. Ar nizor auliya ekram ókkolore dassé ekram goríbo de, hámaka ki gorí Allaye ekram gorí zaibo. Allah taalaye dassé yíanore fura gorí zaibo. Kiyólla Allah taala wadaré hélaf goróya no, Allah taala wadar munjiz. Kintu hotúnot goríbo de, Allah taalaye ze thaimor mazé erada goijjé, hé thaimot Tará ziyánore ze thaimor mazé dibolla erada goré, hé thaimor mazé Allataala ki no goríbo? Azab no dibo. Allataalar thaim loi Allataala dibo de. Allama Asma'i ibá hoitó sádde, hóde, كنت عند أبي عمرو بن العلاء, añí hóde Abi Amr bin Alar hañsé accílam, فجاء عمرو بن عبيد, Amr bin Ubaid hóde aiccé, فقال: يا أبا عمرو بن العلاء, ó Amr bin Ala, Abu Amr bin Ala, وهل يخلف الله الميعاد؟ Allataala wadaré tuçé né hono? فقال: لا. Hóde Allataala wadaré no tuçé. Te hétunor mazé asé, Abu Amr bin Alai hoitó sádde, أمن العجم أنت؟ Tui ki ajomi niki? إن العرب تعد الرجوع عن الوعد لوما وعن الإيعاد كرما. Yáni Amr bin Ubaidore hoitó sádde, Abu Amr bin Alaiye hóde, tuñí ajomi né hono? No. No de óite gile Hé, noóile tuñí zodi ajomi no de óite gile, Arobi de óite gile, hotá gán fúno. إن العرب تعد الرجوع عن الوعد لوما وعن الإيعاد كرما. Te hotá óilde asóle endilla. Arobor mazé honó uggwá maincé wada hélaf gorá hóde híyan, yíanore beci háraf mone goré. Héen tóile Arobi ókkole ekzone ekzon loi aró wada hélaf gorár dua zodi háraf mone goré de óile, te Allataala keéne wada hélaf goríbo? Hétolla Allataala hoódde, ولن يخلف الله وعده. Allataala hargis nizor wadaré hélaf no goríbo, mani taráre azab dibo, dibo. Hiyár fore tesara nomboror part, وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, ai Muhammad, tuáñr Robor ek din, hóde tuáñra duniyair mazé ziín gonódde din híin 1000 bosór loi aró borabor. Ibár mazé مما تعدون mazé مما يعدون aiccé, تعدون aiccé, kerat duwa. Toi zetará niki يعدون forer, hítara dassé, ويستعجلونك loi aró munasabot loi aró ibá zeén niki dassé yaloi aiccé, ibá yaloi. Hén hoi aró hóde tará dassé azaboré zoldobazi gorér deri, kintu Allar ek din tará gonedde din ziín niki asé, tará hésab gorí aró zibá gonedde din híin 1000 bosór loi borabor hén hoódde. Kintu taloi aró zibá añárar mozhabe Usmani mazé ibá taloi aró aiccé nuska, híbar mazé تعدون aiccé. تعدون, ibá thík asé. Kiyólla ibá hétab óilde am. Hás gorí dassé, Nobi alaihissalamoré mumin ókkoloré gorí dua. Tuáñra zibá niki din gonódde asé, kuffare Mokka ókkolore zibá din gonódde asé, iín duniyair mazé ziín niki din ókkol gonódde asé, iín 1000 bosór loi aró añár ek din loi aró borabor, yián hoitó sádde. Hén óile ayat ibár mazé tinnán tukra aiccé. Ekkán ويستعجلونك بالعذاب, arekkán ولن يخلف الله وعده, arekkán aiccé de وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Iín tinnánor mazé asé futi gaittá hísabe lobot asé. Foila cúrur mazé ويستعجلونك بالعذاب, hóde tará azaboré azab añí no diyúm mone gorí aró estehza gorí, héndilla dassé estekfaf gorí aró dassé, héndilla azaboré zoldobazi mager deri, añí tará ekká muhúlot diyé bóli. Kintu añí azab hámaka diyúm, kiyólla añí wadaré ki no gorí, ولن يخلف الله وعده, wadaré hélaf no gorí, azab hámaka diyúme diyúm taráre añár thaim loi aró. Tará zibá niki estehza gorér, tará zibá niki estekfaf mone gorér, híffot búzer, yián honó háltor mazé ói no faribó. Hiyár bade tará azaboré keéngorí hóde magi fager, magi farer. Halake añár hañsé aiyóre ek din azab háibo de hín, tará dase duniyair maze gonedde din asé de hín dase 1000 dinottú aró beci óibo, 1000 dinor dóilla. Añár hañsé ek din, tarár hoóde 1000 din, 1000 bosór, din no, 1000 bosór. Hén tóile eçé aiyaró azab háibo de híba, ek din azab háibo de híba, tará héçe duniyair maze 1000 bosór guzoijje fán. Tará háyatot dó 1000 bosór no far. Tará keéngorí asé azaboré ki gorér? Zoldobazi gorí mager. Hétolla hoitó sádde ki, azab zoldobazi gorón nan, azaboré honó halotor maze tarálla munaseb no, azab to hámaka diyume diyum, aró eén azab óibo de íba, eçé ar ek din, azab diyum de ek din, nor azab taráttú dase 1000 bosóror mukabelar maze óibo. Tó kúlasa tofsir óibo de, ai Muhammod, tará azaboré zoldobazi gorí mager niki? Hoóde Allah taala azab hámaka dibo, honó halotor maze Allah taala e dase ki no goríbo, wada kélafi no goríbo. Ar azab zibá dibo híba yó, taráttú endilla cák guzare óde, añí azab diyum de ek dinor azab, tará dase 1000 bosóror mukabelar maze 1000 bosór loi aró borabor óibo. Ehón mufassirin ókkole, "Inna yawman inda rabbika", hoóde Allar hañsé ek din hoóde yían, "ka alfi sanatin mimma ta'uddun", tuáñra zibá cúmarot dase gonódde din asé, bel uçádde bel góla loi aró zibá niki héndilla din adde rait loi aró zibá din gonódde din asé, ibá 1000 bosór loi aró borabor eén hoódde yíanor motolob ki? Yíanor sombonde mufassirin ókkole dase bout dhilla dase koul ókkol goijjé. Toi héçe bútore ek koul óilde Allama Mujahid, endilla Allama Ikroma. Itará hoitó sádde, "Yawman min ayyamil akhirah." Allar ek din mani akérotor ek din. Duniyair dase 1000 bosóror borabor héen hoódde. Héen tóile Allah taala azab zibá akérotor maze taráre dibo, ek dinor azab duniyair maze 1000 bosór azab diye fán héndilla. Háyatot dó hédun no far. Te ítara dolilor maze Hazrat Abu Said Al-Khudri rodiyallahu anhur uggwá hádis ane, "Abshiru ya ma'shara sa'alikil muhajirin bin nurit tam yawmal qiyamah tadkhulunal jannata qabla aghniyain nas binisfi yawmin wa dhalika miqdaru 500 sana." Te hádis córif maze aiccé de ki, Hazrat Abu Said Khudrir hádis, "Abshiru ya ma'shara sa'alikil muhajirin." Hoóde kúcxobori, kúcxobori tuáñrar hoóde, ó gorib muhajir ókkol, bin nurit tam, tuáñralla furó sáf nur óibo hoóde kiyamotor din. Tadkhulunal jannata, tuáñra jonnotot góliba, qabla aghniyain nas, tuáñgoror age, binisfi yawm, adá din age tuáñgoror. Adá din mani hoóde wa dhalika miqdaru 500 sana, hoóde 500 bosór age. Héen tóile kiyamotor adá din 500 bosóror mikdarot dóiti gile ek din hoóde 1000 bosór eri. Hétolla itará hoódde Allama Mujahid ar de Allama Ikroma hoitó sádde, hoóde zibá niki Allar hañsé ek din, añára goni di din 1000 bosór loi borabor hoódde híba, hoóde akérotor din. Bazu kiyé hoiyé, hoóde asóle din honót asé bec kom óibo de noó. Tarfore híba 1000 bosóror dóilla laibo de tarattú. Kiyólla tarare zeéñtte azab dibo, azabor sikale, azabor zoriya tará cíddotor maze fori zaiboi de, sikalot fori zaiboi de, tarattú din híba hánnak hánnak lamba laibo de. Kiyólla, eéñte dua biyaraimma manúic uggúa bicánat fori roiyé de óite gile, híbattú rait kiyá no furar, rait kiyá no furar, din kiyá no furar, din kiyá no furar, héen koi rait dinoré dase beci lamba lage. Kintu zibá cugúlot asé, zibá sehétmon manúic asé, zibá has karbaror mazé asé, híte thaim kella fúrai gilói, entók gorí héen hoó. Héntolla ze manúic azabot táke, muckilot táke, héndilla dase sóktir mazé táke. Manúic íbattún 24 gónta ola din óileyo, hítattú íbar din kiyá nofúrar, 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 lambar dóilla lage. Kintu ham táile din kella entók gorí fúrai giyé héen lage. Yíaye zatte taráre azab dibou, tará cíddotor mazé, dóikor mazé tót fori zaibói, taráttú dase, híbaré dase 1000 bosór dóilla laibóu, ek dinoré 1000 bosór dóilla laibóu, hotá yían hoódde. Zeén niki manúic ókkole hoó, أيام الهموم طوال وأيام السرور قصار. أيام الهموم طوال. Hoódde ocántir din hoódde bicí lamba. وأيام السرور قصار. Kúcir din hoódde yían dase, kúcir din hoódde yían dase bicí baçí, héen hoó. Aró boóut mufassirine boóut dhíla koul ókkol goijjé, kintu e din yían óilde behétor. Téntolla kúlasa hotá óilde, tuáñttún azaboré tará zoldabazi magileyó honó ocubida nái, tuáñttún hínor mazé honókiyóre thencon loi noforibóu. Taráre toó azab hámaká diyum, aró eén diyum de, ar ek dinor azab taráttú 1000 bosór, fil hákika 1000 bosór óibo, otóba 1000 bosór dóilla laibóu, ala tafsiráin. Ar ekkán ciz asé de eçé, Allah taalaye taráre azab ehón dile farer, Allah taalar thaim loi Allah taalaye dileyó faribóu, diboiyó. Honó forók noforé híyanor mazé. Kiyólla, Allah taala kader mutlok. Allah taala taráre ehón bondicor mazé raikké de híba, Allah taalaye atikká dase, tará dase, honikkátti dase, algoyór dái faribóu de héen honó no. Mone goró, manúic uggúa honó uggúa manúicoré koid gorí félai de tíle, ítara zodi azab diya foredde óile zoldi gorí azab di félaibolla saá, kiyólla atikká dáiboi bóli. Zodi zoldi gorí nodedde óite gile, íte dáibo goi ar azab di nofaribóu. Ar zaré dóijje mujrim zibá asé íba, íba zodi goddar mikká óilde, bahádur mikká óilde, eén hoó, tui moré toratori mari féla. Tui zodi moré toratori mari nofélodde óite gile, fore zaiyóre mui toré ekkán hóti gorim, héen hoó. Híyanor dhoore toratori dase, taré sáza diyaró, mari féla hoilé mari féla, taré sáza diya hoilé di féla. Añárar insánor dostur óilde héndilla, adalotor dostur óilde héndilla, honó uggúa asámire toratori dase zoldi sáza di félon, zeddúr sázar mustahek héddur. Kiyólla híte fore zaiyóre tattí dái faribóu de, fore zaiyóre tattí cútkara faibóu de, fore zaiyóre te honókkan dase todbir loiyóre dase, hítattí neeli taré war goríbou de, híyanor ki táke de, ehtemal táke de. Kintu Allah subhanahu wa taalar loi hé dóronor mamela honódin noóibo. Kiyólla Allah taalaye kafer ókkolóre ze honó thaimor mazé, aijja no hailla, hailla no foru, e sápta no o sáptat, e bosór no o bosór, kiyamot foijjonto, kiyamotor baade yó ze honó thaimor mazé tará Allah taalar kabzaye kudrotor mazé asé. Allah taala kader, taráre ze honó mone hoó héttor mazé dóron nanor uore. Tará honó Allah taalattú hoóde dái nofaribóu. Allah taalattú honó ciz fout no. Hétolla Allah taalaye taráre ehón azab nodile yó honó ocubida nái, dile yó ocubida nái. Kintu Allar morzi loi aró dibou de, tará dái nofaribóu. Hétolla Allah taalattú zoldi bazi gorí azab diya noforer, tará zodi azaboré estehza gorí magedde óite gile yó. Te hán óile kúlasa óibo de, ai Muhammad, tará tuáñttú azaboré zoldi bazi goillé yó tuáñttú sinta gorá noforer, azab hámaka faibó, kintu añár thaim loi faibó de. Arekkán ciz, azab aññí ziín diyum hín taráttún 1000 bosór dóilla óibo ek dinor azaboré. Otóba hákikotan 1000 bosór óibo. Híyar fore 48 nombor ayat, وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Ibár tafsir kismán yar age zain giyé héniri. Becá becí bosti ókkol Allah taalaye taráre muhúllot diyécil, Kintu tará zulum gorát táigiyé goi. Híyar fore tará Allah taalaye ki goijjé, hálak goijjé. Kintu lastottí zekkán juz asé, wa ilayyal masir, yíanor sombonde. Wa ilayyal masir mane ze zikká zaibo zogói. Allah taalaye duniyair mazé azab diyé otóba no de. Musolman ók, kafer ók. Kafer ói baade, kuforor mazé de asé hoddúm niyói aró, tái ar edilla kuforor hálot moijjó otóba toba gorók. Ze honó uggúa de asé héndilla insán. Ilayyal masir. Añár ikká rujat gorá foribó tarattín, hétte. Añár wadaré de asé sáf gorí aró fura goijjúm deri. Hétte añár auliya ókkoloré de asé añí ekram goijjúm, añár ziín niki de asé héndilla mucríkin ókkol asé, kuffár ókkol asé, ze tará añár naformani goijjé de asé, hítararé de asé añí zendilla niki wada goijjí, héndilla gorí aró de asé azab diyum, sóktir sáñte diyum. Hán tóile ibár tofsir honó lamba cura nái. Hotá óilde eddúr, mani, yián ódde wa ka'ayyin min qaryatin abar takidan hoiyé de. Yar agottún hoiyé, wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya hawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Zibá niki 45 nombor ayat asé, híba hoibán ek dilla, kintu ibá takidan aner de, ín bekkín takidan aner de.